Naimbag ka na lang ay nga kasasad tayo namin kakabsat kinigayem madamay iti bunag mi iti tabakaw. So lipas iti tudo tatay kaya nadasagay sa nga garuod na. Nasapamanin iti tudo dito ayan mi nga Isabela. Kaya takasagana man ang dagitay bini nga mais. Nga iso nga nagatang. Kaya na isublat mi manen nga imula kadagitay nagpatpatan mi iti barley kakabsat kinigayem. So itatay lang ang kundaway kakabsat adda iti nalukasan iti black canvas. Gapo iti kapigsa nga angin ken iti napigsa basit nga tudo na iso daytoy nay ati black canvas tay kabsat ko nga naukasan. Oh daytoy. So daytoy kakabsat kinigayam. So thank you very much kadagayamin namin kakabsat ken gagayam kastoy iti kasasad ken nabintas nga tiyempo dito yan mi gapo kadagiti adu nga blessing iti Apo. God bless us all kadagayamin namin. Praise the name of the Lord.